Күндү ааҕааччылар! Бүгүн Сунтаартан кынат анньыммыт биир дойдулаахтарбыт кинигэлэрин кытары билсиһиннэриэм. Михалева Наталья Владимировна «Сайа Уйгур» диэн кинигэтэ айар кинигэ кыһатыгар 4000 ахсаанынан таҕыста. Наталья Владимировна 1985 сыллаахха Хабаровскайдааҕы культура институтун культурнай-сырдатар үлэ тэрийээччи методиһа идэлээх бүтэрбитэ. Төрөөбүт улууһугар культура салалтатыгар сүрүннүүр методиһынан, олохтоох телевидение салайааччытынан үлэлээбитэ. Маны таһынан «Сунтаар сулуһа» диэн улуус хаһыатын төрүттээн таһаарбыта. Онтон 2001 сыллаахтан национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа эрэдээктэринэн, ыытааччытынан үлэлиир. 1987 сыллаахтан эдэр суруйааччылар 13 сүбэ мунньахтарын арыйыыта буолуоҕуттан поэт быһыытынан киэҥ ааҕааччыга тахсар уонна улахан биһирэбили ылар. Прозаҕа холонон суруйбут кылгас кээмэйдээх кэпсээннэрэ, эсселар, новеллалар уонна Күөх ньургуһун сэһэнэ ааҕааччы киэҥ сэҥээриитин ылбыттара. Бу кэмтэн прозаҕа күүскэ ылсан үлэлиир. Наталья Владимировна Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Россия суруналыыстарын сойууһун уонна суруналыыстар норуоттар икки ардыларынааҕы сообществоларын чилиэнэ. Наталья Владимировна бу кинигэтигэр киирбит сэһэнэ уонна эссе Аҕа дойду Улуу сэриитигэр анаммыттар. Саха норуота бырыһыанынан таһаардахха, бу сэриигэ саамай элбэх төннүбэт сүтүгү сүкпүтэ, чэгиэн-чэбдик эр дьонун сүтэрбитэ. Маны таһынан тыылга дьон өлүүтэ эмиэ элбэх буолан тахсыбыта. Алдьархайдаах сүтүгү көрсүбүт саха омугун ол кэминээҕи олоҕо, сэрии хонуутугар буойуннарбыт хорсун быһыылара, үлэ кирбиитигэр Кыайыыны уһансыбыт саха дьонун күүрээннээх үлэтэ долгутуулаахтык ойууламмыт. Сэһэн Сунтаар улууһун Түбэй нэһилиэгин олохтооҕо Иван Дмитриевич Яковлев Уйгур Уйбаан олоҕун сүрүн олуктарыгар олоҕурда. Атын баар геройдар, уобарастар, автор уус-уран суруйуута. Кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Нельбисова Галина Васильевна «Эргитимэ дуу хаар үҥкүүтүгэр» диэн саҥа сэһэнэ айар кинигэ кыһатыгар билиҥҥи кэм прозата диэн серияҕа 2000 ахсаанынан бэчээттэнэн таҕыста. Галина Васильевна республика ааҕааччыларыгар үчүгэйдик биллэр суруйааччы, суруналыыс. Кини Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын бэчээтин, культуратын туйгуна, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Суруйааччы бу сэһэҥҥэ билиҥҥи кэм тэтимнээх олоҕун ойуулаан көрдөрөр. Айымньыга бииргэ төрөөбүт балыстыылар, бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспат дьүһүннээх, майгылаах кыргыттар дьылҕалара, олохторун суолугар көрсөр араас уустуктара, кыһалҕалара ааҕааччыны тардар, долгутар курдук талааннаахтык суруллубут. Айымньыга дьылҕа бэлэҕэ сырдык, ыраас, үйэлээх таптал таайыллыбат таабырына сэһэн ис хоһоонун биир тыынныыр бэлиэ түгэнинэн буолар. Кинигэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар.